Saireng isi aiba thisi thauram asigi maigedagi ahanba maktada nongthamom komol ahagna miyamgi mafamda khuramjari satkiba me thagi nongsing nipan lising aniga kunganithoi ing nomaijingi yaifaraba pungphamda lamdam asigi malem asigi wajasing amadi aiba aibi singna iriba serengsing asidagi karatang lakwatcharaga saireng isi aiba thisi haina mingtholba saireng pathopagi thauram ama miyamgi mafamda khudol tabjabagi thauram hogdoksakhere thauram ase maru oina nauna chongthoragliba aiba aibi singi thamoida saireng iningbagi wakhal mayol chonglaknabagi pandamda pandamjaraga puthokchabani thauram asina sahitya pudengi pukai chakhwatnabagi seba tawa phangjabagi khudongchaba phangjare haina laujare ngasi yaifa thoraba nomit asida saireng isi aiba thisi thauram asigi mari suba tangkaki saireng pathokpagi thauram miyamgi mafamda khudol tamje saireng isi aiba thisi thauram asigi mari suba tangkaki ahanba oina lakhatchere Oja Sahitya Bhushan amasung Laisram Chinthang gold medalist Lailapam Suti Kumar gi saireng punchirol haina mingtholaba saireng ase Oja mahaki lising aniga mari ingda phongdokraba pithibinang susiro hariba saireng laigaduda phongdokraba saireng amani saireng asibu pathok piribi nongthomam ningol imom hal Punsirol Pungja pungphamna purakledo paujel sing pothadana pirare ponthang sinna pangtharuraba poirei cha singi pibuknungda pairo pajeng parihan penthok laganu pomgangnana pangleilei pari purigi puaribu paudam lakli paringnana pibuknungda palem pithang sinna panthoibina pautakhol piram laba poirei pung pakhangba pakhangbagi paphan pomit pareilang potlam suna puthok piramba poireiton pirambani piainuda perelan panganba purembana pangaklam pathau paunana ponthakhi pemchagi paktaknana piremta pukhatlambani poirecha singi punsirol punsiba pamlabadi poirecha sing paikhatlasi poram khuding pothadana paikhiba puyapumba paraklani pungcha pungpham piraklabani saireng isi aiba thisi thauram asigi mari suba tangkaki ani suba saireng ona lakhatchere Oja amasung social worker nongthombam mangolgi lai haina mingtholaba saireng ase nongsing taramapan thasa taramathoi lising aniga kungamathoi ingda apunba problem aruna phongkraba stha taruki oiba chephong sangbhanaba atia duda phongdokraba saireng amane saireng asibu pathok piribi taure mongbi nongthomam ningol nongmai laisana lei aiba leikidraba nongthomam mongol malem da harauba lei aikhoigi chairauba lei malem leimana leina lei uru leina lei masa su lei koina chattuna lei korau hanbada lei thabung tha su loina na lei malem leimana leina lei uru leina lei malem da harauba lei aikhoigi chairauba lei korau ban sida lei kangkhong na lei bagum lei chaitha chaisingi chaihauba lei korau nungsing su kumbaba lei lamta thana loirakpa lei koina khutsamna thabal chongba lei laining loigi punsiba lei yensang madhel su lanaba lei thongan wangwada chak thaba lei laitin mitin naba lei nungsi chana leimin naba lei thawai jaibi chaukhatpa lei malem leimana leina lei uru leina lei malem da harauba lei aikhoigi chairauba lei kumdam nongna kumhauba lei isaipu ising sindokpa lei numitki khongchatna panthungba lei akoiba tanbu katpa lei kangthro kangpak sanaba lei kangjei mukna chayengnaba lei chairauba ching kabasu lei numit tumit khangdingadaba lei iraima lana iruppa lei malem phauna chaukhatgadaba lei chairauba chahi kudinggi laktuna lei thamoiga lanaba lei malem leimana leina lei uru leina lei malem da harauba lei aikhoigi chairauba lei loijare saireng isi aiba thisi thauram asigi
mari suba tangkaki ahum suba saireng wana lokotjere oja thangjam birendrogi saireng maming samlaba lon haina ming tholaba saireng ase saireng asebu pathok piriba nongthombam kamal mami samlaba lon Hindugi leipa Hindustan leipak sida lon mayam masing thingamda leibagi manung Sanskrit haiba lona khwaidagi aribani singthanari ngalingai matamdagi hauna laigi loni thajanaba ki hangoi luna launaba lining laison dharma shastrada phida chauna kankiba lon se ningtina kangbale aduguma mioi miam nei kai khumnabi chawkraba leipa ke lon pumbagi haurpham mapu oiba matig magun leibana malem sintungna phawkeba mingchat urongbu kingam keba mingchat asuk leiramana kamdauna khangauda marai saitharakna sitharakkiba lepaki angam mathau praja marai bakthiduna sitharakpabu layeng bige thausabidraba phagatnaba mabu layeng biu yangbidaba chumde machin thorakle nang tharaklabi magi mapaw khol tabiba kana leitrabada misangni haiba magi chongtharakpa kana udrabada mipairakle punsi khamnadra punsi chengjel loiradra haina mabu kanbiu mabu hinganbiu nungsathi punem jaragle miam macha sing mapamda loijare saireng isi aibathisi thauramasegi mari suba tangkaki mari suba saireng wana lokotjere nangthonbam kamalgi saireng ising haina mingtolaba saireng ase saireng asebu pathok chariba nongthonbam kamal ising ising ipaki laijaduna numitki maisa phanglaga koro thakta paikali maikhu oiduna sanari nungaina maikai pangduna ayingba nungsit phangduna oikhi nong lengi mapokta puba ngamdare malang manungsitna taragle malem thak asida ngahak on thoiduna len singna leikhi ngahak harauna asaba maisa phangduna oire isingi mapokta amattagi posakna pokli isingi mapok ahum taglibra malem taibang asida miyoibagi punsi mapokum loijare saireng isi aibathisi thauramasigi mari suba tangkaki manga suba saireng wana lokotjere oja masnam rajbihari ki saireng pauta khol haina mingtholaba saireng ase lising aniga ama ingda thak mangagi tamna larik oina phongkraba loksing maira hariba lariga duda phongdokraba saireng amani saireng asibu pathok chariba nongthonbam kamal pauta khol angang matam oiringai chawda mapung phadringai mi oinaba tanjahau chahi matang nauringai wakhal naha oiringai haige pukning changsillu ngamge haina tansillu larik laisu haiduna wakhal loksing chawduna yaifa punsi phangnaba leppa yade hotnaba loijare